niya tungon niya na Domingo, kita pinapagirumdom na magingoha na magin mga tunay na disipulo kan kagurangnan sa paagi kan pagsunod niyato sa iya, sa pagpaksan man kan krus, asin pag-ako nin may pagkamuot, orog na duman sa kasaritan. An sa tuya pong Santa Misa panginginotan, kan sa tuyang Parochial Vicar, Reverendo Padre Marciano E. Nabud Jr. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Rumdumon taman ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko,
Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na anghel sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binuot mo kami na magin-aki nin liwanag, warasan na dai kami matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotohan. Huli Keso Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Si Propeta Eliseo, pinadagos kan sarong babae sa iyang harong. Ninhuli sa karahayan na sa iyang naginibo, binalsan kan Diyos ang babae, kan balaong nin pagkakaigwa nin aki. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ning mga hade.
Sarong aldaw, si Elias nagduman sa Sunem. Igwaduman ning mayaman na babae na nagpirit na magkakan. Kaya bilang pag-agi niya duman, minahapit siya sa pagkakan. Asin ang babae nagsabi sa iyang agom, ngunyan isip ko na ining lalaki na araw-aldaw nagahapit sa sato, banal na tawo ning Diyos. Igibutas siya ning sadit na kwarto, asin bugtakanta ning higdaan, lamesa, tukawan, asin ilawan. Tanganing kung siya mahapit, igwa siya ning mapapahingaloan. Sarong aldaw si Elias naghapit, naglaog sa kwarto, asin duman nagpahingalo. Asin nagsabi si Bihasi na siyang surugoon, ano ang magibo niyato para sa babaeng ini? Si Gehasi nagsimbag, siya daing aki, asin sa iyang agom gurang na. Si Elias nagsabi, apoda ang babae, asin kang inapod ang babae, tuminindog sa pintuan, asin sinabihan. Sa siring na panahon, kung aldaw na uminabot, ika magkakaigwa ning aking lalaki. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, sagkod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Sagod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Ang sa gabos na panahon, ipagrorokyaw ko ang sa imong katotoohan. Aram ko na ang sa imong pagkamuot, daing katapusan na ang sa imong katotoohan, masarig siring sa kalangitan. Sagod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Paladan ang banwaan na igwa ning siring na hade, na naglalakaw sa liwanag ning sa imong lalawgon, na ang kaugmahan araw-aldaw yaon sa imong ngaran, na ang sa imong katanosan burabod ning sa indang kaugmahan. Sagod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Ika kagurangnan ang kamurawayan ning sa indang kusog. Sa tabang mo ang sa imong kapangyarihan pinag-umaw. Huli ta ang sa imong puon, inaataman ning kagurangnan. Ang sa imong hade, inaataman kang banal sa Israel. Sagod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa bunyag kita nakasaro ki Kristo. Sa kaibahan niya, kita ngunyan hali sa pagkagadan, sa kasalan pasiring sa bagong buhay sa saiya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Nalingawan nindo na ken kita binunyagan, isinaro kita ki Kristo Jesus. Binunyagan kita sa saiyang kagadanan. Sa ibang tataramon, ken kita binunyagan, ilinubong kita kaiba niya, asin isinaro sa saiyang kagadanan. Tanganing siring na si Kristo na buhay liwat sa kamurawayan nin Ama. Kita man mabagong buhay, alagad kita nagadan kaiba ni Kristo. Kita man mabubuhay kaiba niya, aram niya to na si Kristo na nabubuhay liwat sa mga gadan, dai na liwat magagadan. An kagadanan na dai nin kapangyarihan sa saiya, kan saiya, kan siya nagadan sagkod paman para sa kasalan. Kaya ang sa iyang buhay ngunyan, buhay na kaiba nin Diyos. Kaya dapat nindong isipon na kamo mga gadan para sa kasalan, alagad mga buhay para sa Diyos, diyan ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo.
kan kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. An minamidbid sako sa atubang nin mga tawo, mimidbidon ko man sa atubang nin sakong Ama sa langit. Asin, alagad andai minamidbid sa atubang nin mga tawo, day ko man mimidbidon sa atubang nin sakong Ama sa langit. Day kamo mag-isip na ako, day kamo mag-isip na ako napadigdi sa pagdaranin katuninungan. Day ako napadigdi, sa pagdaranin katuninungan, kundi espada. Ako napadigdi tanganing iwalon kan aking lalaki, asin an sa iyang ama. Kan aking babae an sa iyang ina. Ang namumuot sa ama o ina anin urog sa sakuya, bako sako maninigo. Ang namumuot sa aki niyang lalaki o babae ninurog sa kuya, bako sako maninigo. Andai nag-aako kan sa iyang krus, asin nagsusunod sa hudyan ko, bako sako maninigo. Ang nagkakamit kan sa diring kalag, mawawaran ka iyan. Alagad ang nawawaran kan sa diring kalag, huli sako, makamit ka iyan. Ang nag-aako sa Indo, nag-aako sako. Asin ang nag-aako sako, nag-aako sa nagsugo sako. Ang nag-aako sa propeta, sa ngaran nin propeta, maako kan balos nin propeta. Ang nag-aako nin tawong suripot, sa ngaran nin suripot, maako nin balos nin suripot. An si Isayman magpainom sa saro sa mga saradit na ininin dawa saro sa ng basong malipot na tubig. Sa ngaran nin disipulo, Amen, nagsasabi ako sa Indo, day siya mawawaran kan sa iyang balos. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Ngunyan po nasa ika-13 Domingo na kita, kan ordinaryong panahon, asin ang sa tuyang temang pinaguhurup-hurupan, pagsunod kay Kristo sa satuong kagurangnan. Aramtaman na ang satuyang pangapudan, iyo na makaibanan ang satuyang kaglalang. Kaya na nga tangani na makaibanan niya to ang satuyang kaglalang, tinawan kita nin mga tugon na dapat niya tong sunodon. Takon mayong tugon, mayo kita ning giya, mayo kita nin susunodon, mayong kasiguruhan ang satuyang pagsunod sa mahal na Diyos o ang satuyang kaligtasan. Kaya ang mga tugon na ini, huli sa pagkamuot sa satuya akan mahal na Diyos, itinao sa satuya gabos. Asin siring man, ang pinapagirumdum kani sa satuya, iyon na dapat, ako unyato ang mga tugon na ini, tangani na ang pagsunod niyato sa mahal na Diyos, bakong masakit. Tano po ta nagsasakit, o kaya masakit sa satuyang parte, ang magsunod sa kabuutan kan mahal na Diyos. Huli nga nasasakitan kita na magsayuma sa satuyang sadiring kagustuhan. Taan mga katukdoan kan mahal na Diyos, mga
itinaw sa satuya, pasil man niya iyan sunodon, pasil iyan isabuhay. Lalo na kung ako niya to, asin pinapadanay niya to, an kabutan kan mahal na Diyos, bakuan sa tuyang kabutan, pansadiring kabutan. Kaya sa totoo lang, minasabi kita minsan, dakul-dakul kita ning mga katugunan na dapat isabuhay, asin nasasakitan na kita. Dai, nasasakitan kita, magsayuma kan sa tuyang pansadiring kagustuhan, bako sa tugon. So digdi, siring man, mas kinangani, day kita nakakadagdag, sabihon taman, sa pagka-Diyos kan Diyos, huli sa satuyang mga nagiginibong karahayan, tinatawan kita kan mahal na Diyos nin balos. Huli nga ni ita sinasabi niya to, an mahal na Diyos, bako lang pagkamuot, bako lang siyang mahihirakon, mapagpatawad, kundi hustisya an mahal na Diyos. Kung ano an sa imong ginibo, iyo man yan an sa imong aakoon. Imaginon ta na lang an mga nainot na sa satuyang mga kamagurangan, di ba? Sa satuyang inot na binasa, an istorya ni Eliseo sa babaeng mayaman, sa mag-agom na mayaman. So, huli sa karahayan kan mag-agom, sinda binalsan kan kagurangnan sa paagi ni Eliseo, nin balos na sobra pa sa saindang naginibuhan. Anong balos? Na sinda nagkaigwanin aki, mas kinangani sa gurang ng edad. Kaya nga ni baga kong ihilingon niya to, sa istorya kan sa tuyang kaligtasan, si Abraham, di ba? Si Sarah, sa saindang pagiging maimbod, sa kabutan kan mahal na Diyos, nahawas sinda, nakaluwas sinda sa kasusukgan. Pulitakan panahon baga, pag mayo ka ning aki na may edad ka na, saro lang but sabihon kayan sa imo, ika sarong para kasala, kasupog-supog ika sa komunidad. Yan. Kaya, dakulang biyaya, an mahawas ka sa arog kaya na, sabi ka ni, paghiling. As in, an mahal na Diyos, huli sa iyang pagiging hustisya, tinauan niya nin balos ang mga maimbod. Si Zacarias, si Elizabeth, si Abraham, si Sarah, aki, si Isaac, si Zacarias, si Elizabeth, si San Juan Bautista, si Samson, yan. Ang amaan niya, si Manoah, ang ina di man na-mensyonan, pero kurang na. Pareho din ni Elizabeth, ni Zacarias, etc. Kaya, masasabi niya to, asin dakol pang ibang mga biyaya na itinataukan mahal na Diyos. Masasabi niya to, dainong ka kita magkukulang kung kita nagiging maimbod sa kabutan kan kagurangnan. Sa ikaduang binasa, tangani na kita makahaawas sa kasakitan sa ngaran kan pagsunod. Ano ang sabi sa satuya? Reminder sa satuya. Enot sa gabos, magadan kita sa satuyang mga kasalan. Ang dakol-dakol iyan, as no need nang i-elaborate iyan. Aram ta na yan, gabos na minakontra sa kabutan kan kagurangnan, sa katugunan, kasalan. Gabos na pagpaurog kan sa diri, kisa sa kabutan kan kagurangnan, bakong susog sa iyang pangapudan. To the point na magkasala pa kita. Kaya, digdi, nire-remind kita, gusto tang maging pasil, ang satuyang pagsunod sa iya, in general, magadan kita sa satuyang mga kasalan. As in, digdi sa satuyang ebanghelyo, klaradong sinabi sa satuya, paano kita maging maninigo? Of course, enot sa gabos, paglingaw kan satong sadiri. Pag pinaurog niya to ang satong sadiri, di kita maging maninigo sa atubangan kan satong kagurangnan. So bago nagbabasa akong ebanghelyo duman sa old lectionary, iba man kaya so wordings, kaya naninibago ako, tayo ini ang ginamit ko sa bagong sarong ini. So digdi mga tugang,
tinawan kita nin assurance, ano? Iningani sa Ebanghelyo, nadangog niya to, mas kisarong basong tubig na malipot. Oh. Kanabasa ko ini, sabi ko, may malipot naman palankad to. Kana panahon, naglaw kaya sa naglaw kaya sa isip ko, refrigerator. Kan mabasa ko ang malipot, no? Anyway, ang tataramon kan mahal na Diyos, kaito pa, ngunyan hastang sa maabot na panahon. Iyo yan ang sa iyang ang tataramon kan mahal na Diyos. Kaya, sabi digdi, masisarong basong malipot na tubig sa ngaraning disipulo. Amen. Nagsasabi ako sa saindo, dai siya mawawaran kan sa iyang balos. Kaya ang mahal na Diyos, aram ang gabos sa satuya. Kaya kung kita nagpapartisipar sa iyang kabuutan, dahil nung kakita mawawaranin balos. Iba man yan duman sa nagpapartisipar kita, hulita, may gusto kitang mangyari sa satong buhay. Iba man yan. Ang pagpartisipar niya to, bako itong nagigibo kita, hulita, gusto taning recognition o kung ano paman, dai. Nagigibo kita, hulita nagtutubod kita, inian paagi niya to, tangani na masunod niya to ang kabutan kan mahal na Diyos. Mayong iba. Kaya, pag iba na ang intensyon, iyon na yan so sinasabi niya to, ano tamayong balos? Baka man kaya, bakong pure, ang sa imong intensyon sa imong ginibo. Okay? So, araw kayan. Kaya, ano ang sa tuyang pangapudan? Enot sa gabos, tangani na maging pasil sa satuyaan pagsunod sa mahal na Diyos, ako unya to, ang plano kan mahal na Diyos sa sato, sa paagi kan maimbod na pagsunod sa iyang mga katukdoan. Pangadua na pangapudan, paasanon niya to ang satuyang mga kroses, asin isabuhay niya to ang pagkamuot sa paagi kan satuyang mga tataramon, asin gibo. Pangatulo, magsarig kita sa mahal na Diyos, nababalsan niya kita sa gabos na mga karahayan na satong mga naginibo sa satong sadiri asin sa satuyang kapwa. Sabihon taman na daita mamati sa kinabana ini, an balos kan mahal na Diyos sa mga karahayan niya to, sigurado man kita, babalsan kita sa iyang kahadian sa langit. Kaya, mga tugang, sangaran kan pagsunod, sa kabutan kan kagurangnan. Try niya to, lingawan ang satong sadiri, tangani na mapil niya to, ang pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos, pasil. Asin, ang maging kaibanan niya sa iyang kahadian, pasil. Hulita, ako niya to, asin, sabi ka ini, willing kita, na magdusay kan satong sadiri, tangani na may taon niya to kung anuman ang kabutan sa to kan sa tong kagurangnan. Matindog po ang gabos. Asin daga ni Jesu Kristo ang kagurangnan ta ibinaligang huli ka ni Espiritu Santo mula Virgen Maria, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Umilig sa mga
kalangitan. Nagtutukaw sa ang Diyos amang makakamhan. Mabalik sa paghukom sa mga buhay at mga gadan. Nagtutugon ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ni naman, buhay na lahing kasaguran. Pamibinin banwaan, nag-aaram kandanay na pagkamuot kan Diyos sa katauhan, magdulok kita sa iya, asin magdulot kan satong mga pag-arang. Ang satong simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, utubon nindaan sa indang katungdan para sa kamurawayan kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magrarom an sa tong pagtubod, asinan sa tong pakamidbid, sa presensya kan Diyos sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga jóvenes na nagtatalubo sa kinaban, na pano nin kariribokan, dai malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamidbidan ang tunay na kahulugan, asin katuyuhan kan buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga nagsasakit, mag-ako gikan sa Diyos nin mamumuoton na karahayan, nagrarangang presensya, asin nakakaumay na katuninongan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para kay Father June na sa aga mapuon kan sa iyang misyon bilang kura paroko sa parokya ni San Jose sa Kagliliog, Tinambak, Camarines Sur, bendisyonanin kagurangnan kan mga balaog na sa iyang kinakaipuhan, urog na ang pagkakaigwanin marhay na salud, maugmang paglilingkok sa iyang mga parishioners, asin danay na maging banal na padi, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugmas sa paman, sa kapahingaloan kan asin liwanag, sa langit non nakahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, warasan sa mo ang grasya na masabutan mi, an samong naan samong nagsasarig sa karahayan. Masabutan mi na kaming nagsasarig sa karahayan, kabuutan asin kakusuganin buot, kan sa mong kapwa, tanganing danay niya mong gibuhon, ang katungdan na magtabang sa saindang katikapuhan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami, warasa nahuli kan mga banal na atang, magin maninigo an samong mga paglingkod, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas minasa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkuran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingka sa mo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkuran. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga trono sa sin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggad banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainihan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singgraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahira kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Biyerhen ay naakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherap, magindanay natalingkas sa kasalan,
asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you all. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. Anawak ni Kristo. Amen.
Mamibig kita. Tindog tabi. Kagurang na namimibi kami na ang banal na sakripisyo na samong dinulot asin pinakinabangan, buhayon kami tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mato ka muna po kita. Ngunyan po, iyon enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita ng second collection para sa tuyang mga seminaryo, asin sa formasyon kan sa tuyang mga seminarista. Ang social action kan Cáceres nagpapasalamat po sa gabos na nagsimbag, asin naghiras kan sa indang rekursos, durante kan sa indang ginibong mission appeal sa kanakaaging Domingo. Sinda po nakatipon in total na 34,762.50 na gikan sa indong karahayan. Kaya ipinapaabot po kan direktor kan Caritas Cáceres an sa indang pasasalamat. Ngunya na maabot na Hunyo 30 sa pagselebrar kan Pintakasi sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan sa satong mahal na patrona sa tuyang gigirumdumon an sa iyang pagkurona 60 taon na ang nakakalipas. Makisumaro po kita sa mga programa sa sinaktibidades sa nasabing dakulang okasyon kan sa tuong parokya. Padagos po ang pagbisita ni Inang Katipanan sa mga barangay as institutions. Pakiaramon na lang po ang schedule kan pagbisita sa indong barangay as institution para sa marahay na koordinasyon. Sa kuya man po, buot ko magpasalamat sa gabos na mga taga-Nabwa, sa pag-ako sa kuya, sa pagpamati sa kuya kan sa indong presensya, asin ikinaugma kong gayo, asin namati ko ang sa kuyang ministeryo sa lugar na ini, sa parokyang ini. Salamat po sa aga, malipat na po ako sa Paris kan St. Joseph, kagliliog tinambak Camarinesor. Kaya marani na ako sa dagat, no? Ang likod kan sa kong parokya, dagat. Malipat man po, digdi sa satuyang parokya, ang mapalit sa kuya, si Father Larry Nagales. Maabot man din po siya sa aga. Kaya sa kuya po, budok sa buot na pagpapasalamat sa indong karahayan buot, na ipinamati sa samuyang mga padi yaon digdi, lalong-lalo na sa kuya. Salamat po, palakpakan ta po ang satuyang sadiri. Of course, sa sa Paris Pastoral Council, sa panginginot ni Manay Nans, Penetrante, asin ang mga ministries, of course, ang satuyang lectors, commentator, lay ministers, Anchila, and then ang Asirets, panginginot ni Manay Linda, asin ang mga altar boys na ni sa tuyang seminarista, sa panginginot ni Brad Babat, no? Salamat sa indong pagsuporta, pag-anduyog sa tuyang mga programa. Thank you very much. Lugod balsan kamo kan mahal na Dios, kan mga biyayang kaipuhan indo, huli na lamang sa indong mga nagiginibuhan. Salamat pong maray. Sa mga day ko na mensyonan, salamat po, Diyos ang magbalo sa indo. Pangadji po nindo ako, as pagparangadjian po kita, pangadji ko man kamo sa sakuyang bagong parokya. Thank you very much. Of course, ang satuyang choir, nalingawan ko. Palakpakan ta ang choir ta. Thank you. Salamat sa indong mga magagayo na boses. Di ako makasabay, may sipon kasi ako. Anyway, thank you. Matindog po kita. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. ido ko ang mga payo, asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Ang katuninungan kan Diyos na nangibabaw sa gabos na pagmati, magbantay kan sa indong mga puso, asin sa indong mga kaisipan, sa pakamidbid asin pakasabot, pagkamuot kan Diyos, asin sa iyang aki, sa tong kagurangnan na si Hesus Kristo. Amen.
Asin bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Again, salamat po sa saindo gabos.